E dunadó di trabou ku e trahador, den kaso ku su sindikato, nan por modifiká orarionan. Ke men, lógiko no tur ora e ta kai na agrado di tur hende, pasobra si un hende a traha binti, trinta aña largu, e ta ocho ora na trabou i den ocho ora ei e tin un deskanso. Na e mesun momento, por ehèmpel, mi ta bai kas kuator, ma plania mi bida kaba rònt despues di kuator padilanti, sea transporte, yu, tur e partinan ke ta un ròl. Den e kas aki tin un akuerdo, tin un tin un kontrato kolektivo i a bisa bon entrante yanüari binti 24 pues mi ta na ocho ora pero mi tin mi ta eigenlijk mi ta ocho ora i mei físikamente na mi pia di trabou. Pues den dje tin e mei ora di deskanso. Nan a introdusé den vários departamento. Un di e konfrontashonnan ku ta tin ta ku e departamento di sala di operashon bisa hepa pero ta kompliká. Den detayes kiko ta e konsekuensia pa e operashon diario e hendenan evolui. Kende e pida pida punto ta hunga un ròl hopi importante kiko bo tin ku tene kuenta ku nan. P'e rason ta serio e parti akinan den kual Por lo menos loke a akordá ta pa e trahadónan den sala di operashon, en bes ku el a bai dor dia promé di aprel, a hal'é pa un di yüni òf un di yüli. Esei ta un palabrashon na mesa. Lógiko ta keda tin otro departamento ta bisa, bon, si bo hasié pa e departamento dikon pa nos tambe? No. Nos no por ta ta ku nan ayera na mesa, nos sa ku e partidonan a sinta i e ta e ta bai keda un proseso den kual lo mester tin hopi kombersashon pa bisa, okey, nos a akordá. Entrante yanüari 2024 nos tin un akuerdo ku ta asina e ta, pero den práktika kon nos ta bai hasié mihor, kon e ta pa tur dos partido por biba kunele di tal forma ku bo no ta sinti insatisfakshon sigur na nos úniko hospital. Tin ku perkurá e ora ei ku tin trankilidat di e trahadó, ku bo ta komprondé su puntonan, pasobra tin un punto adishonal. Ku hopi biaha e nos ku ta tuma desishon sintá por ta den un ofisina no ta biba loke esun pa kual e kambio ta bin p'e ta nifiká.